Al secondario posto invece, in siratu comu un ciuotu, c'è Sì un fango, Bailando! In siratu comu un ciuotu? Cos'è? Che vuol dire? Let's go! Sabato e duminica ti veni a fantasia, quattru birra, una tequila, fa pagari sempri a mia, accussì 'un si fa. Accussì 'un si fa. Accussì 'un si fa. È siciliano, vero? A genti si schifia, si n'affaccia e ti talia, una to siccanzia, talia mali puru a mia, io ti cafudassi. Io ti cafudassi. Io ti cafudassi. Ma io la capisco. Viri chi bella, mi concucchiavi, dicu ti senti, ficu si passa, 'nvitu si tuttu fa priassa. Ti rumpissi l'ossa. I sottotitoli? Viri chi bella, mi concucchiavi, dicu ti senti, ficu si passa, 'nvitu si tuttu fa priassa. Ti rumpissi l'ossa. Pagina 777 del televideo. Cosazza inutile. Niesci li picciuli. Pagu sempri io. Chi cioschi tu Gioconda? Molto benissimo, amichi miei. Era la nostra secondaria posizione. Sì un fango con Bailando.